Keere laydinoonni ayirrado daatanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameeti barraho noonketa odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Daganke woshshantiyo, su'ma fultiyo, macca fultiyo, konninni mooraaleseno agarantiyo, tini lowo geya tashshi assitaonkete. Isenni afoo xaada hooge qole abbawote yinanna lowo heme afidhinotano ikkituro wolootu dagge rosicho adhitawota kay assine massaga dandiineemmo daafira techono daga xa'minummoro fitihe woxu hidhitonke. Tini ikkito diuurritino, diba'ino. Daga kassi ditino. Konne widoonni heedhanno moorano gatinse ha'ra hasiissanno. Riforme assine owaante dancha gede shiqinshummoro danchu gashshootino uffa yitino daga kalaqa ani dagankera shiqinsheemmo soorrooti yineemmo wote melekkiu kuri hee'ranna hee'ra hooga ikkiro danchaho yitaati nooe. Sidaamaho faffara, Sidaamu heeshsho woyyino garinni soorrantara wossanamino yannara albaanni noo eterikko ikkina hakkii saino alaami dino. Taru tarunni massangeemmo wote, taru taru dunkeemmo wote tini kalanqi wolqa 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 lexxitanna alba hige Sidaama harisa dandiitanno injo kalaqa gedeeti hasi'neemmohuna. Sidaama harancho yanna giddo halaalenkanni soorra dandiineemmo. We can yeemmo dicallaati, ki'nenna Sidaami daga itteeti. Sidaama harancho yanna giddo buximate fushshineemmo yitaoti timratu nooe. Sidaama seeda yanna giddo Singapoore assa dandiinanni yitaati lao nooe. We can yine ka'nummoro danchaho, assano dandiineemmota ammanneemmo. Ayira daatanonkenna harunsaanonke xaa yannara qoqqowinke deerrino ikko gobboomittete deerrinni koronu vayrese wiinamunni taraabbanni afantanno. Tenne widoonni qorophote aana addi illacha tuga hasiissanno. Sidaamu televizhiine pirogiraamenni ki'ne geeshsha iillitanno duubbankeno qoropho assatenna harunsitinanni gede koyinseemmo'ne. Odoote sa'neemmo. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu hanafinota mininna hananfe gobba soorrate looso ikkadu garinni gumulate mittimmatenni kakka hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamo egensiisi. Qoqqowu mootimmate loosu sooreeyyenna daddalu dagoomi Xaphoomu ministerichinni shiqqino baarare gobbate pirojekitera irko assitino. Sisay Kebbedehu ledote odoo amadino. IFEDRI Xaphoomu Ministerichinni hanafantinoti mininni kayse gobba soorrate pirojekte harancho yanna giddo mittimmate paarke, Sheggerinna Inxooxxo pirojektubba maala'lisanno garinni harancho yanna giddo loosante jeefama dandiitino. Konne kaima assatennino Xaphoomu Ministerichi labbino jajjabba pirojektubba dagate beeqqonni gobboomu deerrinni sufisate Gebeta Lehager Baarare Gobbate yaanno uminni Itophiyu daga beeqqite loosse gumultara sokka sayisino. Tenne Gorgora, Woncinna Koyishaho loosate amandoonni pirojekitubba irkisate sokkara Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma loosu sooreeyyenna daddalu dagoomi Baarare Gobbate yaanno uminni qixxaabbino barera eonsanni kayisse irko assitino. Bare massaginohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu, Beetemangistetenni hananfe Sheggerinna Inxooxxo biifisate loonse jeefinsoonni pirojektubba harancho yanna giddo Itophiyu qansooti qarqaransanna gobbansa soorra dandiitannota leellishshanno yino. አስተሳሰብ ይጀምራል። ስለዚህ ቀደም ብለው ዳዋ ለብሶ የነበረው ቤተ መንግስት የለውጥ ተምሳሌት ሆኖ አይተናል። ይሄ Soorro hedotenni hanaffanno. Tini soorro mininkenni, qarqarinkenni sa'e gobbanke baala iillitanno jireenyinke doogo ikkaseno harinshotenni buunxoommo. Muli yanna Beetemengiste harunsatenni leellishshinonketi soorrote wolqa Shegeri biifisse, Inxooxxote pirojekte jeefisse Itophiyu daga halante qarqaransa soorranna latisa dandiitannota hattono uminsa wolqanni jajjabba pirojektubba loosse gumula dandiitinota leellishshino. በራስ አቅም ባጠረ ጊዜ ታላላቅ ፕሮጀክቶችን መፈጸምና ማስፈጸም እንደሚቻል አስመርቆ አሳይተውናል። Konne rosicho halashshine gobboomu deerrinni sase labbino jajjabba pirojektubba loosate Sidaamu dagoomu qoqqowi daga leellishshino kakkaono naandannita ikkase kulino. በሀገር ደረጃ ይህንን ተሞክሮ በማስፋት በአሁኑ ጊዜ በ2013 በጀት ዓመት ሶስት ታላላቅ ፕሮጀክቶችን በተመሳሳይ መልኩ መፈጸም ይቻላል በሚል Gobbate deerrinni konne rosicho halashshatenni 2013 baajeettete diro sase jajjabba pirojektubba gumula dandiinanni yine mixo amandoonni. Konne gumulsiisate Itophiyu daga kaa'lantanno gede baarare gobbate yitanno sokka sayinsoonni. Xaphoomu ministerichi sayisinota tenne sokka gobba soorritannota ikkase buunxe borreessiisanni leellanno soorrono naadatenni mitto ragaanni sokkase adhine ledotennino gobbate jireenya irkisate ikkado beeqqo assa hasiissannohura Daddalu dagoominna qoqqowu mootimma massagaano irko assitino. ነጋዴ ማህበረሰብ አነሳሽነት አመራሩም ተቀላቅሎ ዛሬ የምናየው አይነት የአመራርና የነጋዴ ማህበረሰብ የጋራ የምክክር መድረክ ልንፈጥር ችለናል። Baalunku dandii bikkinni irko assanna hananfoonni soorronna sa'ino sokka sumuu yaadha buuxisa battalannita qara hexxo ikkaseno kalaa Desti buuxisino. IFEDIRI pilaanete komishiine sooreette ministeritte Dokteri Fitsumi Asaffiti loosante jeefantinoti mittimmate paarke Sheggerinna Inxooxxo pirojektubba meessi wolqanni jajjabba pirojektubba ikkadimmatenni loonse jeefisa dandiinannita leellishshannota xawissino. Hanafante jeefantinoterano ikkito aantetenni loosate mixi'noonnite jajjabba pirojektubbara nooseti miinju horo baca ikkaseno Dokter Fitsumi buuxissino. ትልቅ የሆነ የኢኮኖሚ ጠቀሜታ ያላቸው እነዚህ ፕሮጀክቶች ሲሰሩ የሚቀጥሩት የሰው ኃይል ያ የተቀጠረ የሰው ኃይል የሚፈጥረው Jawa miinju horo noonsari kuri pirojektubba loosanturo gaamantanno mannu wolqanna kuri mannu wolqa kalaqqanno dikko hattono hasatto roorenkanni hallanshu handaarinni laashshinanni laalchira kalaqqanno dikkono jawate. Ledotennino kuri pirojektubba daa''attote mereershubba ikkansanni hoteeletenna labbino loosinni bobbakkinorira jawa dhuka kalaqqanno. Gobbano woyyaabbino durimma widira reekkitannoreeti. Kuri pirojektubba Addis Ababaho calla uurritannoha ikkikkiinni wolootta qoqqowubbarano suffanno. በየክልሉ የዚህ አይነት ፕሮጀክቶች ተጀምሮ እንደዚሁ ህዝባዊ ንቅናቄ ተደርጎ ወደ ስራ የሚገባ ነው የተያዘው እቅድ ማለት ነው። Tenne pirojektubba sokka soorrote yannanni xa'mose dawarantinoti Sidaamu daga shotisse la'anno yitanno ammana noosekkitano Dokter Fitsumi qummi assitino. እንደ ሲዳማ ክልል ደግሞ እንደዚህ የለውጥ አመራር ወይም የለውጥ መንግስት ጥያቄውን የመለሰለት የብዙ ዘመን ነው ህዝቦቹ ልጆቹን ሲገብር ሲታሰር ሲደማ የነበረ ህዝብ ነው። ያንን ይህ የለውጥ አመራር የመለሰለት ነው ቀሎ የሚታይ አይደለም። እናንተም አቅልላችሁ እንደማታውቃለሁ። Sidaamu qoqqowi gede soorrote massagaano dawarose qoltino daga ikkasenni hajo shotisse dila'anno. Gobboomu woshshattorano dawaro qolate balaxannosehu dino yee ammaneemma. Halamme leellisha gobba gutoomuni latisa konni qoqqowinni agarrannireeti. ስለዚህ በዚሁ ከዚህ ክልልም አዲስ ክልል ነው በደንብ ማረግ እንደሚችልም ማሳየት አለበት፣ ማገዝም አለበት። ጥያቄውን ለመለሰ ለውጥ አመራር ለክብር ጠቅላይ ሚኒስትራችንም ምላሹን ማሳየት መቻል አለበት። Dokter Iyyoobi Takkalenyihu IFEDIRI miinjunna womaashshu ministere deeti tini gobboomu pirojektubba miinjunna turizimete horora noonsa qeechira aleenni baxxitino tiro noonsare ikkitinotano xawisino. ይሄ ሀገራዊ ፕሮጀክት በጣም በጣም ትልቅ ፋይዳ ያለው ነው። Tini gobboomu pirojekte jawa tiro afidhinote. Xaphooma gobbate soorrora xawishshaho. Kuri pirojektubbanni gobba mittimmatenni hiitto assine latisa dandiinanniro rosa dandiinanni. Tini gobba Afriku gobbara lawishsha ikka dandiitannotano leellishshanno. Tini soorrote hedo poletiku, miinjunna dagoomittete handaarubbanni leeltanno mitiimmubba tidhinanni hayyo gede assineno la''ate dandiinanni. በየማህበራዊ ዘርፍ ያሉ ችግሮችን በየደረጃው እየፈታ ችግሮችን ጥያቄዎችን እየመለሰ ችግሮችን እየፈታ ደግሞ ሌሎች ከፍ ያሉ ትልሞች እያስቀመጠ እነዚህን ደግሞ እየደረሰ ያለ የለውጥ አመራር ነው። የእነዚህ ፕሮጀክቶች ፋይዳ መታየት ያለበት በዛ ማዕቀፍ ውስጥ ነው። Gobba lossa dandiinannihu mittimmatenni ikkinota leellishshanno baxxitino pirojektubba ikkansano Dokter Iyyoobi huwachishino. Sidaamu qoqqowi daddalu dagoomi miillanna qoqqowu loosu sooreeyye baarare gobbate yaamantanno gobboomu pirojektera 2 miiliyoone birra meddisanno kaimu kaa'lo aate sheemaattu. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohuno pirojekte gobba halammetenni lossate soorrote bissa hattono mootimmate murciraanchimma xawissannotanna kaa'lono suffannota xawisino. Yoosef Alarura titiro noosi. Sidaamu dagoomu qoqqowi giddo afantanno daddalu dagoomi miillanna qoqqowu aliidi loosu sooreeyye IFDR Xaphoomu ministerichi dokter Abiy Ahimedihunni somantino gobba halamme lossate pirojekte aana beroo barra gutoomu hasaawa assitino. Donnanna xagge seekkine maareekkinenna qorombe ilamate reekka qajeeltinonna fullakkino ilamawiinni agarranni qoodaati yitinnori amanyootu beeqqaano soorrote massagaanchi assoote Sidaamu su'ma gotti assanno looso loosatenni leellishshannota xawissino. ቤተ መንግስት የኢትዮጵያ ቤተ መንግስት ነው። ካረጀ እያደስን ለመጪው ትውልድ የማስተማር ስራ መስራት ከአንድ ጤናማ ሀገር መሪ የሚጠበቅ ስራ ነው። ታሪክን ለልጅ ልጅ ማስተላለፍ ይገባናል። Donnanke ikkitinore sa'u gashshootta minnanna woloota donuwanke seekkine agarre dagganno ilamara sayisa mittu fullahino qansichiwiinni agarrannireeti. Shegerinna Inxooxxote ilaali aana loonsoonni latishshi ninke latishshaati. Anino mitto rosino manchi gede gobbate soorro irkiseemmo. ቶችን ለመጻፍ ሊፈርስ እየሄደ ያለውን አገር መልሶ የመገንባት ፕሮጀክት እኛ እንደ ሲዳማ Pirojekte gobba diigamatenni gatisse mittimmatenni loonse lophinanni hayyo widira reekkitannonkete. Sidaamu ilama gede gobbate lopho irkiseemmo. የምንኖርባት ሀገር እንድትገነባ እንፈልጋለን። የፖለቲካዊ ኢኮኖሚያዊ ጠቀሜታዎቹ ብቻ ሳይሆን የዚህ ፕሮጀክት እንደ አንድ የሕክምና ባለሙያ Poletikunna miinju horo aleenni pirojekte buqqeetenna bisu fayyimmara jawa horo noose. Tenne halaale assate togoo pirojekitubba halashshate anino hedotenna woxunni irko asseemmo. እንደዚህ አይነት ቦታዎች Gomitte pirojekte gumaame assateno qoqqowu aliidi loosu sooreeyye aganu damoozansa hattono daddalu dagoomi miillano woxe aate sheemaattino. ያው እንደ ሀገር ኢኮኖሚያችን ወዴት እየሄደ ነው፣ ነጋዴው ምን ላይ እንዳለ ይታወቃል። ትክክለኛ ወዳጅ ደግሞ ከሌለው ነገር ላይ የሚሰጥ ወዳጅ ነው፣ ካለው ነገር አይደለም። ያው የገቢ ሁኔታችን ተቀዛቅዟል። Gobbanke gede miinjinke hiikka geya haranni nooro baalunkura xawoho. Halaalaanchu baxillaanchi noosikkihunni aannoho. Anino uurrinsha'ya su'minni 900 kume birra eemmo. እንደ እኔ ድርጅት ያው ለዛሬው ፕሮግራም 500 ሺህ ብር እንሰጣለን ብለን ቃል እንገባለን። ይህም ፕሮጀክት ለማስደረግ በሚደረገው ሂደት ውስጥ Mittu manchi gede dandaamie bikkinni woxunna hedotenni kaa'leemmo. 600 kume birra eemmo. መቼም ሰው በትርም ገድ አለው ይላል። እሳቸው ለእኛ ገዳም ስለሆኑ Manninke siqqoteno kaayyo noose yaanno. Xaphoomu ministirchi ninkera Sidaamaho kaayyonniha ikkasinni mixosi jeefo gantanno gede dandaaminkere baala assineemmo. Anino mittu agani damooza'ya eemmo. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichi addi amaalaanchi kalaa Ashshaagre Jemberehu pirojekitete loosira qoqqowu aliidi loosu sooreeyye aganu damoozansa 1 miiliyoone birra fajjitinnohanna daddalu dagoomi miillaha lendanna 2 miiliyoone birra meddi yaanno kaimu kaa'lo aate qaale e'inota xawisino. እዚህ ውስጥ ያሉ የስራ ኃላፊዎችም እንግዲህ ትርፍ የላቸውም፣ ነጋዴዎች አይደሉም። ያላቸውን ቆርሰው ሳይሆን እየሰጡ ያሉት ከሌላቸው 1 ሚሊዮን ብር ደሞዛቸውን አበርክተዋል። በድምሩ 7 ሚሊዮን ብር የሚጠጋ Kowiicho giddo noori qoqqowu aliidi loosu sooreeyyeno noonsaha aganu damoozansa 1 miiliyoone birra uyitino. Daddalaano e'ino sheemaate lendanna xaphooma 2 miiliyoone birra meddisannoha irko assate qaale e'noonni. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu IFDR xaphoomu ministerichi somino pirojekite gobba halammetenni lossa dandiinannita faajjetenni leellishshinota soorrote massagaanonna gobbate murciraanchimmano xawissannota ikkasi coyi'rino. Kaa'lono kaimunnite ikkinnina dijeefonnite yino ፕሬዝዳንቲቹ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ሊያስቀጥሉት የፈለጉት ይህ ታላቅነታችን በፈጣን ኢኮኖሚ እድገት፣ በሰው ኃይል ልማት፣ በሁለንተናዊ ብልጽግና ተረጋግጦ Ayirradu xaphoomu ministerichinke sufisiisa hasi'rinohu jawimmanke winantinno miinju lophonni leellite Afriku buudi gobbuwarano ikko xaphooma ahigurete hattono kalqete mannu wolqannino ikko xaphooma lophonni xabbe leeltanno gedeeti. Konni leellishshaati mininni qacha qachunnino gobba latisate millimma hanafinohu. Sidaamunniti giddo laalano tenneeti. Togoote qullaawa hedora baalunku halammummoro buximate diro haransa dandiineemmo. Mittimmanke kaajjinshe hanafantinota jajjabba pirojekitubba maassiinsanni haaruuddeno hananfanni Itophiyunna daganke qawaaxxo buuxisiinseemmo gede wo'ma ammana nooe. Tini battalanna kaa'lo assate e'noonni sheemaati hanafonniho ikkinnina jeefonniha di ikkino. የዛሬ መድረክ መጀመሪያ ነው እንጂ ማጠቃለያ አይደለም። Amanyootu aana wosinchimmatenni leeltinori IFDR Womaashshu ministere Deeti Dokter Iyyoob Tekkaalinyihunna Pilaanete komishiine komishiineritte Dokter Fitsum Asaffiti beeqqaanotenna Sidaamu qoqqowi mootimma kakkaooshshi addinta naandanniho yite woxu aleenino jawa hedote soorro kalaqamasenni federaalete mootimma su'minni galatansa shiqishshino. የህዝባችን ቁርጠኝነት ህዝባችን የት መድረስ እንዳሰብን ስለገባው ስላየ እምቢዮ አልጎተትም ወደ ኋላ Daganke murciraanchimma daganke mamira iillate mixidhinoro xawoho leellansa la'noommohura tashshi yiinoe. Tennera jawu lawishshi Sidaamu dagoomu qoqqowi daganna daddalaano hattono gashshootu bisubbaati. Soorro irkisateno leellishshino murciraanchimma hattono jawa qarrubba giddoonni tayisse sa''ate jawa rosicho lawishshaho adha dandeemmo. Gobboomu pirojekite irkissinoonni bisubbano galateeffateemmo. ገላቴሞ መልካም ምሽት። በትልቁ ማመስገን እወዳለሁ። በጣም በአጭር ጊዜ በተደረገ ኮሚኒኬሽን ሰው ይመለከተኛል ብሎ መጥቶ Harancho yanna giddo assinoonni hasaawinni baalunku la''annoe yee lowohunni kaa'lo assinoti galantannite. Woxu aleenni hedote soorrama hattono jawa lophote ajuuja kalaqamasenni lowonta tashshi yiinoe. Uyinoommo irkonni loonsanni latishshi wirro ninkewa daannota ammananke jawimmanke leellishshannote. Konni assootirano wodanunni galaxxeemmo. Jeefoteno qoqqowu pirezidaantichinni massagantannonna hajo harunsitannore daddalaanotenna aliidi loosu sooreeyyenni 9 miilla amaddino komite uurrinsoonni. Dagoomittete horo uyitanno uurrinshubba bainchunna danchu gashshooti qarrubbanni fulte dagate horo buuxisiissanno gede loosa agartannota xawinsi. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu leellinowa baalante biiro 2013 maarote diri loosu mixo aana hasaamboonni. Biruktaawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Battalate shiqqino rosu doogotenna hodhishshu hattono wayinna gorsu latishshi biiro mixo xawissanno garinni rosu isilanchimma buuxisate assinanni keeshshinoonni sharro mereero tuqishshunna taalashsho rosu owaante aate harinsho dancha ikkiturono gatto afidhinote. Rosu minna giddoyidi dhuki anjenna kaphu riippoorte rosu handaari looso badhera qolte goshooshshanni keeshshitinoreeti. Doogote latishshinna hodhishshu biiro widoonnino massagote laanfe bainchu assootinna danchu gashshooti mitiimmanni haammata doogga hanafante uurritino. Wayinna gorsu latishshi widoonnino xalalu wayi tuqishshi anje xaphooma Sidaamu qoqqowira jawa mitiimma ikkasenna waa tuqisate uurritino pirojektuwano babbaxxitino korkaatubbanni ikkado owaante uyitanni nookkita kulloonni. Kuri uurrinshubba aantete tenne mitiimmubba taashshidhanni harate looso balaxote loossannoha ikkasi shiqqino mixo xawissanno. Hasaawu beeqqaanono bainchu assooti loossanna massagote dhuki anje sa'u yannara jawa fonqolo ikkite keeshshase xawisse aantete kayinni baalanta loossa hayyotenni loosa hasiissannota coyidhino. Mooramikki higateenna nooha uune loonsanna mannu diro ko'e agadhaholla. Tenne mooraano taaggala sharramate ninke mageeshsha qorra usudhinoommoreeti. Mitu ninkera badhee doannoho. Mitu ninke badheenni furma farrammeemmo. Haaro rosu mine kalaqate geeshsha gatamaratenni haaroonsate woyyeessa bero worrummote ni kayise rosu mini nookki qooxeessira rosu mine kalaqirate geeshsha daga beeqqitayi loossannaati la'nayi keeshshinoyi. Sisteme develop assa hasiissawo. Sisteme develop assa hasiissawo yeemmo woyte sasu coyi taala hasiissawo. Umihunni xinaatenna dizayine dambete axanna manna wonanku mini worrayirichi silanchu garinni kaajja hasiissawo. Layinkihu kontiraatete gashshooti kaajja hasiissawo. Sayikkihu project management. Kuni coyi ille coyiti. Xaabero shiqishshinoyi projektete manage assinoyi gari lowo gaappe nooho yaate. Number of projects bero shiqqeyo. Tini gongo'mita sase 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 shoole diro keeshshitihu waannu unseen wastes ወይም delaying factors maati yinoha gamaggantine dishiqishshino. Rosaanote ledo amadaminohu jawa challenge albaano sharramay keeshshinoyti muccinote ikkiti xaano jawa jirsa kara hasiissawutinna mixote amadama hasiissawuseti Kaphu rosu taje ledo amadisantinote. Biirote sooreeyyeno insa widoonni, sa'u diri mixo keenne dagate xa'mo dawaratenna ikkado owaante uynanni harinsho aana mixi'noonnita xawisse, aanteteno sa'u yannara daga fonqoltanni keeshshitinno danchu gashshooti mitiimmubba tirate illachishshe loossannota coyidhinno. Kayinni aantetenni dhuku kaajjilleno babbaxxitino ogeeyyete anje noowano wonshinanni guunta hakkuyi garinni ha'nummoha ikkiha ikkiro lamunku ragi uurrikkinni ha'ra dandiineemmo daafira konneno konni garinniiti wona ka'aatera dawaro noonkehu. Togoo jajjabba pirojekitubba Awaada Borricha lawaaha, Looqqe Shaamanna lawaaha jajjabba konni albaanni keeshshitinoti umise gashshootinni galtawo gede uurrinsoyiti tantano loonsoyiti no. Tini tantano tenne yannara mageeshshi owaante uyitanno yaannorichira konni albaanni loosantino tantano mageeshshi geeshsha kaajjatote yaannoha aantetenni buunxaa ha'neemmoha ikkanno. Mitteenni yaa lamala xibbe ikkitanno doogo alba hanafantewowiichinni kincho dunne gumulsiisate loosira mixote deerraati amandoommohu. Hakkii sa'ne wona yinita tee baala doogo loosate kaapitaale hooggunkeha ikkiro yegidd hiikkuyi woradira hiitti doogo ba'ino yinayita aqimenkenni balaxa hasiissaata balaxisiisa qaxxaltinota ikkitanno. Balaxisiinseemmo woyte umihunni miinjaho astawaatsኦ assitaata የኢኮኖሚ አማራጭ yinayita Sidaamu giddo miinja ammalaallassawota miinju ledo hatto dagoomittete ledo xaadooshshu noose doogo qidimiya uyineemmohaati ikkahu. Rosu dagoomu hajooti. Dagate giddo ilante fultino oosooti rosu mine dagge rossaahu. Tennera dagoomu beeqqo ledo la'neemmo woyte anjete nooti. Maati kaima ikkaori dagoomu mixote hanafe kaentinni jeefote geeshsha beeqqaasincho ikke ha'ra hasiissa. Maati loonsayiri yaannohano keene ha'ra hasiissawo. Agurte fultawo murte fultawo oosono giddo ubbe gattawo oosono rosu minira daggaa woyteno barrisidhe ka'entinni mitte layinki pireede giiranteena daggaa oosono xaphi assinanni woyte mitte kifilera einohu mare onte kifile guda geeshsha albi garinni mare sette mare tonaa lame kifile guda geeshsha oosote kiiro ajjayi ajjayi hadhawo. Tini mitiimma albillicho xinqante ka'entinni loosama hasiissawo yaanno kaiminni rosu dammo sayinsetenna tekinoloojeteno irkisame kae xa tenne lemina mittikki saniraati hee'noommohuna kuni sani hasi'rawo rosiyo manni wolqa kalaqatenni sayinsetenna tekinolooje loosi iimano illacha tunge ka'neentinni loonso yaannoha kuriuu qarru gede bandeeti tenne mixo giddora e'noyehu. Tenne lamala giddono macciishshinanni hee'noommohu rosu lemuunni konne agani lemuunni hanafe rosaano borreessama hanaffanno yitaareeti noohuna tenne ma garinni massagateeti mixo amandoyitawo tenera xa'mo ikkiteennaeti. Konni garinni koronno hee'reennanni mannu rosaano rosu giddora e'anno hayyo aana xawinse worriro mayira aanteteno ledo sharrammeemmore ikkanno daafira. Konne fooqa ontu geeshsha wona yeemmo kiraatera rosu minna wonshiteenna ontu geeshsha borreessammeno gundeemmo yaanno ninke gede amandoommo. Tenne borreessamme giddo hawama hasiissaakkiti mitte kifilenni kayise 12 kifile geeshsha rosu baatooshshiweello. Tini gillete rosi minna wona kayisummoti kowiidi gargadhate kiraateeri wo'mankawa loosannoho. Tee gobbaanni baatooshshe laehunni fulonsa gimmite giddora eessehunni konne diro dileddawo. Konni diri kiffiyi woy baatooshshi 2012 maarote diro baatisiissayi sa'uhu likke calla ikkawo. Xa maajo aganinna woxawaajje agani bashshono ronsoyinte gede ooso hiikko dagge rossawo yinayitera ledote kifile minnayiho, ledote barcima loonsayiho, ledote kolishsho saleedano loonsayiho, akkalinoha gatamarrayiho. Konne gatamarshu looso balanxe e'noyi. Ripoorteno daa jammartiyo woradu worada woy quchumu quchuma baxxawo hanafa ikkiha ikkiro daa jammartiyo daafira roorenkanni tenne xisso agadhineemmo yiniha ikkiro riqate woy xeertinye agarre ka'neentinni ofollinayi diro ikke gadachanke daafira tenne akkawira mummuuddu heedhukkinni hananfoyi loosi jawaate qaxxala hasiissanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohuno isi widoonni, daga buximatenni fushshatenna noo wolqanni horaameeyye assinanni hayyo aana baalanti uurrinshubba mixonsa yanna yannatenni keentanni hara agarantannotano huwachishinno. Afidhino egenno likkenni ga'a hasiisaa ola ikkadimmate olantinara olaho yeemmo wote daganke buximate fushshate assinanni olaati. Tennera hasiissawo hayyo haa'ne dangoyete giddo miliqqeyooti nooro konne konne yine wonshate coye lende dhaabbachinshammora konni garinni qara qara ikkiteyo lophotenna buxima ajishate ajuuja darga ganate amandoy mixo hattonni anfe mine minenke noota ninkenni annimmate massange kayinni wolewa massagantaa nootano egennote anfe gedenso harunsinanni murrinsanni mayira xe'u bero ditogo yine haqqandi hiikkira iillitu taatano iillate giddo laaffeori heerirono mayira badhera gattu yaannotano kayinse keennanni amandoye gari darga martawo gede assate hajo gutinni fullammora hedatenniitina hiissineeti loosu iima hosiisa dandiineemmo wedillicho hinge dangeemmo abbitu sektorano mininsara marte hiissiteeti koye baala didandiinanni yiniro balanxayiha balaxisiisse balaxisiisaa wote dagate giddo afiriyo fayidii ka'e dagate aanno horo ka'e balanxayiha balaxisiisse badhera gedensiissaha gedensiisse hattee hakkuyi garino lende ha'nummoro. Odoo qixxeessitinoti loosinke mini miila Biruktaawit Biraanuti. Ikkadonna heewisamaancho rosinno qansicha kalaqate illacha tuge loosannota Daalle Woradi Rosu Borro Mini egensiisi. Borrote mini layinki lophotenna reekkote mixo loosu gumulsha hajo la'annonsa bissa ledo keenino. Indiriyaas Beqqelehu odoo qixxeessino. Woradu Rosu Borro Mini layinki GTP sai ontu diri giddo rosu handaarinni loonsanni keeshshinoonniha loosu gumulsha keeni yannara jawaatanna laafa midaado bada dandiinoonnitanna assinoonni keenono aananno loosira faasho fantinota ikkase Woradu Rosu Borro Mini Sooreessi Kalaa Deggife Dangisow xawisino. Loonsanni dangummo yanna giddo loosamino loosi no. Danchu midaadi woy kaajjadu midaadinni gamaggammoommohu no. Kaajjadu midaadi gamaggammoommohu hakku adhine ka'neentinni aantetenni lende kaajjinshe ka'ne calla sa''ateeti. Kayinni laafu midaadinni bande gamaggammoommoha aanteteno onti diru mixi'nummo yannara illacha tunge loosate la'awo kifile woy baaledirshi ledo ikkine ka'neentinni keenne hakkuyira demmo gutu hedo woy egenno kalanqummo gedensaanni mixonke giddora eate yine ka'neentinni balanxe yaw tenne battala qixxeessa hasiissennankeeti qixxeessinoommohu. Assinoonni keenonni gaamaareeyyetenna addi hasatto rosi laafa ikka, balaxote rosi guunte anje, seennu rosaano labballu kiironni woffite leella, islanchu rosi tuqishshi anje, roso mure fula, rosaanote akatu xe'nenna fonqolu moori hattono wolootu kuri lawinori laafa midaado ikkansa bandoonnireeti. Konne qarranna woleno aantanno rosu dirrara hajo la'annonsa bissa ledo ikkine illacha tunge loosa agartannota woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Shittaye Yumurihu battalate assino hasaawisinni buuxisino. Woyyitino looso loosate widoonni yaw foonqe nooti la'noommote. 2013 ra assineemmo mixora kaa'laanke aqixaaca dancha rosicho hakka qolle halashshinay, busheeworicho hunnay hattoo ha'neemmo. Alamete deerrinni yaw Covid dayenna rosu yaw mereeroho uurriti law qaangayte. Tini mereeroho uurriyo rosi rosi muli yanna gobbate deerri yaw mizgawa jammarray yinayri no. Konni garinni isi qixxaawonke maricho labbaarono tenne kayinsay liqambarootuno kowiicho heedhinoy, riisaane memiraaneno kowiicho heedhinoy, maricho danchu rosichi nooha albillitte lophisiinsay, bushu rosichi nooricho busha badhera qolte goshiishshaankeri nooha ikkiha ikkiro lende hasaawa no yeemmoti nooe. Ledoteno kalaa Shittaye 2013 maarote diro rosu woggara mangiste wortanno woro garinni rosatenna rosiisate harinsho hanafate balaxote qixxaawo assa hasiissannotanna baalunku agarrannisiri fula hasiissanno yiino. Gambooshshu beeqqaasine coyidhanni, saihu ontu diri giddo loonsoonnihu rosu loosi tuqishshi hala'lado ikkirono, islanchimma abbatenna gobbate deerrinni heewisamaancho ikkitino rosaano kalaqate lowori gatanno yite, aantetenni loonsanni loosira battalate hasaawinni sainore dagate beeqqo hanqafino garinni leellino looso loosate qeechansa fultannota coyidhino. Kunni diri giddo lowo geeshsha gobbankera lawaawa abbayi daggino fayya widoonni rosu mini mereeroho taxxi yinohunni Lowo wedellichi, lowo maate minira higge dadillitanni noori, mitu lowo geeshsha lowo daraji agarre hee'noyiri, lowo geya rosonsa danchu garinni ha'rissanni noori kuni qarri amadeenna minira higge dadillitanni noo gari lowoho. Kayinni xa kunni haaru diri giddo rosu hanafamao yiniti tini dancha kaayyooti. Dagate widoonni rosiisi'rate aana woyim timirtete minira assitawo kaa'lo widoonni foonqe heedhawo yee dadilleemmoti dino. Gedensaa fanni rosi minna layinki layinki assinummowa hala'ladu tidhinoommokki qarri no. Xiraatete giddora hingeemmote rosaano gari barcima dafidhino, saleedu antsaare, minnoyi minna umisi xiraate dafidhinote. Iillishate ledo ha'noommo ha'neemmo wote hoode daannori isilanchimmate iima abba qarri hala'ladu no. Mangiste qaxxalte adhita aqixaacci nafa noori hee'riha ikkiro xa qaxxale konni jammarena gine xa noo rosi minna hatti tukurete uyine la'nanni rosi minnaati. Balaxote rosinni qajeeltino memraane gaamantino gama gama kay diillitino. Insa rosi qajeelino rosiisaanchi gaamamiro hala'lado wuxeete abba dandaanno. Ane anni ditamaarino. Ani buxima noolturo ajjo ikko batidho yete wossene tamaaroommo. Ani kayinni ane rooriyo beetto kalaqate ane beettino hatto asse kalaqa ha'nummorolla gobba gashshineemmo ikkiina madirakete calla tasaakka'neemmo yine ha'ne eela loosa hoongummoro raga dikka. Rosaanote aana looso loonsummoro qaxxalle ha'neemmo harinshora wuxeete abbineemmo yitaati nooe. Ayirrada daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamini barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andilli Liqaasimihu. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha ikko'ne. Ane widoonni keeru.